Eine Ballerei bei der Sägemühle. Die Iron Springs. I had tracked him and the cowboy to their hideout at a sawmill. They were loaded for bear. Pass auf, brauch ich eine Flinte? Ja, nimm die Flinte. 23 Schuss. Muss langen. Wer is denn des do? Ein Toter. Did Johnny Mingo do to piss you off? Well, him and that other bastard. Roscoe Bob Bryant? Yep. They both deserve to die, and I promise I'll tell you why. First, I need to tell you about Cowboy's new boss, Colonel Bill Earp's. Earp's coming! Get ready, boys. Bleib mir do, er fliegt. Kill this stupid son of a bitch! Freunde, gibt ein kleines Feuerwerk. Ja. Der trifft doch nicht schlecht, Mann. Au. Ja, Kumpel, halt dich verlaufen. Oder wo geht der Weg? Catch him in the crossfire. Went on what became How is that possible? That's who they thought I was. That ain't Earp, is it? Ja, Kumpel, bleib mal liegen, ha? Mit der Eck erwischt. I got a bullet with your name on it, boy. Ja, da muss ich sagen, eiskalt erwischt. Was sagt er? Gewehr, brauch ich nicht. Ich hab doch eine Flinte. All wearing red bandanas. That's how the cowboys Ja, Cowboys, zeigt euch. I was beginning to wish I had one myself. Ja, Mann. Knapp daneben is auch vorbei. Oh. And that's what drove me forward. You can't hide. Hardly saw anyone faster, boy. Certainly not one. Alle zerbrödelt. All hat and no cattle. Oh, oh. That lunger should have kept his nose out of it. They never charged anyone for the murder of Morgan Earp. Ja, da muss ich sagen, das war nix, gell? Shot him in the back. That was common knowledge. Well, maybe so. But Ringo had nothing to do with it. He's just being loyal to a friend. Eine abgesägte Schrotflinte. Ja, die kann er behalten. What you call it? Being loyal. But to get to that loyal friend, I had to pass by some buzzsaws as big as a man. Ja, und? Wo ist der Feind? Scheißhaus. Wo? Ja, da ist er geflogen. Why didn't his son take over the Cowboys? Because Ike Clanton was dumber than a box of rocks and a yellow belly to boot. Alter, Muni. Oh, ein Sägeblattl. Und so gescheit. Curly Bill. Ja, den find ich schon. Den alten Haudegen. Where was I? Down the entire cowboy gang single-handed. Indeed I was, Jack. Hallo, Curly. Murder! Oh, Schecke. Son of a bitch! Those boys had good cover. Ja, Freunde, net mit mir, gell? Des hab ich bei Clint Eastwood gelernt. Kill him already! Au, wer? Dead man! Ja, Kumpel, wie schaut's denn aus? Brauchst du einen Nachschlag? Okay. Geht immer. Ja, so, ich glaub, das davon, ha? Der reißt ja gar nicht ab. Brother, I'm gonna make you pay. Ja, so mal, ja. Massaker. Keep shooting. I don't mind. Wer? Just shoot the son of a bitch. Get around corner. Flank him. Ja, wer kommt denn da her? Oh, damn it! Deppenfreihaus. In for the kill. Ja, pass auf. Oh, so you're hiding too now. Ja, was sagt er dann? Nix sagt er. Wir haben ihm die Schnauze gestopft. Ja gut, war doch nur Sackung. Quite an impressive operation. Ja, jetzt ist die Frage, möcht er da hinten? Nee, gut, oder? Ja, was haben wir da? Nix, oder? Ich schalte mich da oben. Did you see him? About to get to that, Ben. Patience. Oh, schau mal, die so. Eine Mordsaussicht. Ja, sag mal, ja, stimmt das? Ja, und? Was hat das bezweckt? Bei der Muni. Johnny Ringo and his compadres took off into the lumber yard, and I followed after. Der Curly Bill, oh Gott. Der dicke, fette Gringo. Cowardice was not in Ringo nor Curly Bill's nature. Net der Curly? Pass auf, da braucht ein bissel Dynamit. Time to dance with the devil. Did you see that? Oh, Scheiße. Ja, das Problem is, die kommen wieder von alle Seiten. So, schnell weg, du. You working for Wyatt Earp? Curly, Baby. Wo is er? Da is er, der bescheuert. Hiding like a scared little puppy. Ja, da hilft jetzt ein Nahen, gell? Oh, nimmer lang. Gonna kill you like I killed Morgan. Ja, Curly, hat er gesessen? Scheiße, der hat gesessen. Ja, wo is er? Ein Trottel da. Shit! You can't hide forever, boy. Scheiße. Kommt der andere. You're dead. Kill that murderous cocksucker! Pass auf, auf und davon. Ich brauch jetzt ein bissel Platz. Oh, da is gut. Jetzt muss grad der Curly kommen. Alter, der Blödmann. Get him, boys. Hope you made your peace, brother. Come on out, son. Did that son Meins mit der Flinten. send you to kill me? Oh, wanna play hide and seek? Jetzt aber. Immer fleißig draufhalten. You're going to the gates of hell! Why is he still standing? Feige, von hinten wird geschossen. Pining like a scared little puppy. I think he's scared. Got a lot of sand showing up here all by your lonesome. Scheiße, war nix. Ja, nochmal. Shit. Ja gut, bissel was. Dynamite! You asshole! Ja, der mir sagen, ein Schuss und dann liegt er. Der Pappenheimer. Pass auf, los, gehn mer. Kill that murdering cocksucker! Did that sumbitch Earp send you to... Ui, mitten in die Schnauze. Just gave me no choice but to take his life. But Ringo was nowhere to be found. I knew you didn't kill Ringo, 'cause he was found dead in a different location altogether. To this day, his killer is still unknown. Indeed. Took me a few months before I finally tracked his ass to West Turkey Creek Canyon. Der Johnny Ringo. Oh Gott, der möcht ein kleines Duell haben. It's incredible, sir. Pass auf, Ringo. Doc Holliday was the one who killed him. Ja, Kumpel, das war's mit dir. Legend for you, boy. But the legend ain't always true. Doc Holliday had nothing to do with the death of Johnny Ringo. An Johnny Ringo haben wir enteehrt. Nach bayerischer Art und Weise.